7 lagu wajib di nikahan urang Minang. 1. Ratok Pasaman. 2. Are-are Lungga. 3. Anak Tiung. Anak tiang si berang tiang, hingga di rantiang si kayu jati. 4. Ginyang Maktaci. 5. Cogok Mancogok. Jogok mancogok lagi ya, dari jendela di balik tirai. 6. Siti Rohana. Asinona mga kamari, apo bang